Illalladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, itulah kata yang paling pantas kita ucapkan sebagai umat Islam. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kita begitu banyak nikmat. Mulai nikmat yang paling kecil sampai nikmat yang paling besar. Nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pappenyameng. Nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kebutuhatta. Mulai mappammula natampu'ta indo'ta, lettu makkekkuangnge tuoki ri lebo'na iye tanae, de nengka nappettu iyaro pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah Allah Subhanahu wa Ta'ala meminta balasan atas nikmat yang Allah berikan kepada kita? Tidak. Akan tetapi, yang Allah inginkan ketika kita mengingat segala nikmat yang Allah berikan kepada kita, untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salah satu bentuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah syukur bil lisan. Syukur nasaba warekkada dengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tenriallupai toi kiringengngi salawa enrengnge pappassalama lao ri ale malebbinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pegae Nabi mancaji akkacoereng madeceng, yajjellorengngi laleng umma'na pole ri ala pettang kaboe lao ri ala matajang pakkilla-killa. Parellu to ipahami makkada aga sebenarna pasalama'i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga sebenarna naita Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan gelar Habibullah, tau ripojinna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti idi umma'na meloki makkacue. Kita ingin mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita bisa menjadi kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, bukan pakaiannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi jalan sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi, perbuatan dan perkataannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa Allah ridhoi sehingga menjadi Habibullah, kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi intinya apa? Narekko meloki mancaji kekasihna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkaki ri lebo'na iye tanae, iya perlu ijaga iyanaritu warekkada nennia pangkauketta iya simata napurioi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, lalenna iye wettu mabbarakkae, melo yala sebagai ada-ada assiparingngerangeng, bahan introspeksi diri kita, bahan zikir kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada Jumat kali ini adalah manusia makhluk yang sempurna. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran malebbi'e, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Purani ipancaji iyaro rupa tauwe ri ancajingeng kaminang sukku'e. Jadi, idi'na tu rupa tauwe ciptaan yang paling sempurna di antara makhluk-makhluk lain. Nasaba magai? Nasaba iyaro idi rupa tauwe nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala riasengnge hawa nafsu. Nennia nawereng tokki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala riasengnge akkaleng. Jadi, iyanae amanah yang Allah berikan kepada kita. Narekko ipatabbalei iyaro amanae, majeppu sala-sala toi iyaro jokkata. Ipakkeguna salai iyaro agagae, majeppu masolangngi iyaro agagae. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian lanjut ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Kemudian kami kembalikan ke tempat yang paling rendah. Magiro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pura makkeda iyaro rupa tauwe diciptakan pada ciptaan yang paling sempurna. Nainappa makkedasi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro rupa tauwe ipalesui ri onrong mariawae. Jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, engka amanah nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amanana hawa nafsue nennia amanana akkalengnge. Kapan hawa nafsu mendominasi pada diri kita, nakalai iyaro akkalengnge, majeppu iyanatu naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ipanoi derajatna ri onrong paling mariawae. Mariawe daripada derajatna iyaro olona. Akan tetapi, narekko ipakkeguna madecengngi iyaro akkaletta untuk lawangngi, untuk mewai, untuk tekanni iyaro hawa nafsutta, majeppu nakkangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala matanre derajatta dibandingkan iyaro derajatta, derajatna malaika. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyana perlu kita kelola dalam kehidupan sehari-hari kita. Maraga ro carana supaya iyaro akkaletta mendominasi, mulle tekanni iyaro hawa nafsu yang ada pada diri kita. Sehingga narekko yulle tekanni, yulle mewai iyaro hawa nafsutta, yulle kendalikangngi iyaro akkaletta untuk simata pegau'i aga napparentangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majeppu makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de ipanoi iyaro rupa tauwe ri onrong kaminang matunae, illalladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman. Jadi, iyaro to mateppe'e de ipanoi ri onrong kaminang matunae. Nasaba iyaro to mateppe'e nulle pake iyaro akkalenna, nulle pakkegunai iyaro akkalenna untuk simata pegau anu napparentangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, wa amilus shalihat. Orang yang senantiasa mengerjakan kebaikan. Tau iya simata pegau itu. Bukan sekedar ibadah-ibadah salat, sedekah, zakat, puasa, berhaji dikatakan beribadah. Akan tetapi, narekko de ipegau keja, kita tidak melakukan keburukan, majeppu iyanatu riaseng deceng. Jadi magampang narekko meloki mebbu deceng, aja'na ipegau riasengnge dosa. Jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan, pada loni mai kepada ipakkeguna iyaro amanah nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkaleng nennia hawa nafsutta ipakkeguna madeceng, ipakkegunai sebagaimana kegunaannya, ipakkegunai akkaletta untuk massompa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mancajiki to iya simata mateppe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia nawerekki petunjuk Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk senantiasa menjadi orang-orang yang melakukan kebaikan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu. Innahu huwas samiul alim.